TIC Timor garante atu asegura sistema de dadus instituisaun Estadu sira-nian. Daudaun ne'e nasaun barak mak enfrenta problema kona-ba atake sibernétiku. No Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão mós alerta ona kona-ba problema ne'e. Nune'e Diretór Ezekutivu Teknolojia Informasaun no Komunikasaun hateten, daudaun ne'e instituisaun Estadu barak mak integra sira-nia sistema de dadus iha TIC Timor IP, nune'e nia parte garante atu asegura dadus sira-ne'e. Agora daudaun ami komesa asegura hosi duni, tanba iha atake sira ita bolu naran DDoS attack. Ne'ebé ami agora haforsa iha seguransa sira-ne'e para atu labele dadus sira ne'ebé ke rai iha TIC, aplikasaun sira ne'ebé ke rai iha TIC, ne'e ema labele foti. Atu asegura dadus sira ne'ebé ke relasiona ho governu Estadu nian, ne'ebé ke tau iha TIC, TIC iha kewajiban 100% atu asegura dadus sira-ne'e labele sai ba ema seluk foti. Tanba agora daudaun ne'e ema la'ós ataka ne'e liuhusi fíziku, maibé liuhusi sistema. Entaun ita iha ne'e, iha ekipa ida 24 horas para atu asegura, haree monitoring de'it sá, husi ne'ebé mak tama mai. Ne'e sira 24 horas monitoring ida-ne'e. Diretór Ezekutivu TIC hateten, instituisaun Estadu barak mak to'o agora seidauk integra sira-nia sistema de dadus iha TIC, inklui mós Ministériu Finansas. Kuaze dehan ministériu atu dehan, se ita ko'alia Ministériu Finansas nia sistema ne'ebé ke ketak la integradu ho TIC. So, ami iha liña ida integradu ho sira-ne'e para atu bá de'it free balance. Maibé nia backup buat sira-ne'e lae. Ida-ne'e ha'u hanoin katak fila ba Ministériu Finansas ne'e politikamente dekat tanba nia iha sentru dadus ida mesak iha ne'ebá, i nia mós iha ne'ebá, se karik sira iha vontade hakarak tau backup iha TIC, ida-ne'e fila ba ministériu nia, politikamente ministériu nia Finansas nian. Tanba Ministériu Finansas iha sentru dadus ketak ida iha ne'ebá. Enkuadramentu legál ne'e, nia tama standar ka lae, ne'e fila ba Ministériu Finansas. Mas ami koko, ami espera katak sira bele halo sira-nia backup mai TIC. Kuandu iha ataka ruma, ami bele haree nia log katak iha ema tama iha sira-nia sistema. Daudaun ne'e instituisaun Estadu 50% mak integra sira-nia sistema de dadus ba TIC IP, hodi asegura sira-nia dadus. Santina de Jesus, Dilma Suzeti, GMN.